Dwi'n dubsweet heddiw. Yn ei continuity S4C. Continuity di'ch bit chwnwch ag o'i ni. Dwi'n chyddi bod yn y dubsweet o blaen. Aw, dwi'n na. Gwneud dipyn o ofn o, aw, dwi'n mynd abod o'ch rili da. Iawn o? Iawn, Gar, sy'n mynd? Iawn? Iawn, diolch. Ti'n iawn? Iawn, sti. Ti'n edrych ymlaen? Bach yn nervous. Am eisiau bod yn nervous, sti. Chdi'n iawn, siwr? Dwi'n rhaid i neud voice-over chys y blaen. Ie, dwi'n mwyn gwybod sut dwi'n mynd i fod, dwi'n just llais. Dwi'n mynd i just swnio o boi normal, dwi. Gyd ti lais da, does? O, diolch al. Mal boi iawn. Mae desg na cwn, diol. Iawn? Ti eisiau go bach? Oes, please. Be mae hwn yn neud? Paid ydw tro. Hwn yn tiwn yndi? Paid fi. Aw! Aw, ti'n clywed fi? Aw! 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 Hei, iawn, Gar, sori, o'n i wedi bod yn toilet. Unbelievable. Haia, ti'n iawn? Iawn, diolch. Ti'n gwybod y hyn? Dwi'n mwyn gwybod os fi di hwnna, ta llais rhywun arall. Chdi di hwnna? Fi di llais na? Chdi di o. O, mae o wir, clywed llais chdi di hun. Ti eisiau trio mynd am un? Oce. Ia? Iawn. Recordio wan. So pan ti'n barod? I'ch camera? Na, da ni'n ffilmio hwn. Just i mewn i microffon. Nesaf ysbydam. Si go hwnna, nes i ffwffio hwnna. Paid iwsio hwnna. Nesaf ysbydorec. Hansh. Oedd hwnna'n iawn? Oedd o hwnna'n spot on. O, da ni'n dyn wan? Ia, ti eisiau dod i mewn i wrando na fa? Nesaf ysbydorec. Hwnna'n llais posh fi. Hwnna'n llais posh fi. Nesaf ysbydorec. Hansh. Dwi'n hilarious, Al. Wel, dwi wedi gwneud continuity S4C wan. Dwi wedi cael hwyl. Mae Al wedi bod bach yn flin neud y gwir. Dwi'n meddwl bod fi wedi annoio fo. Iawn, Al! Iawn, Gar. Ie, dwi'n mynd siarad llawer efo fi wan. Ond dwi wedi cael hwyl yn ei continuity S4C. A mae'n rhywbeth ar y llich CV.